Horas ma dihita akadongan di manogoton. Songon nauk taulahon salilingon hujahon no dihita bohal partodion nani guriton ni opui eporus Dr. Justin Nahinan. Songono di dok diarion 7 Agustus 2026. Aut di botoho bahasa ni di bata jala aut di tadaho namangido aex inumon sianho ra oloho mangido tuibana tungi lehonon nama tuho aek namangolu alai namanginum aek silehonoki nasotupa mauas behi rodi saliling-lilingna. Ayanggo aek silehonoki gabe mual doi di bagasanibana nama baor sahat ro disaliling dihangoluan saliling-lilingna. Di suraton di Yohanes 4 ayat 10 do 14. Nang tuhitan waeng di dok Tuhan Yesus do au di botoho bahasa ni di bata ra oloho mangido tuibana. Atok pangido matu ibana saya nalehonon na dotoho aek na mangolu ima todi parbadia. Tuksura peliling hita martangiang laos somaruli nanggo satetek ikon sai data do mangido satetek pe itajalo gabi mual doi di bagasan hita nama baor toktong ro dihangoluan saliling-lilingna gabi tatodok kita perdangolan dohot hamatean. Suaksongon na tersurat di Hesekiel 47 lam tu bagasna aek naruar sian bagas joro ikosongoni lam tu gadana silohononi todi perbadia di bagasan rohatta. Laptabah hatiuron doho taringgaso dihita mangulahon lomo ni rohani di bata. Lam gabe sipanganot tatahe na mangulahon lomo ni rohani